Zawadi. Soki tukumi 19 ya butu na kangi lupango. Kendaki kutambula ukulala dibanda. Uzakulanda ngai? Papa, naza ulanda kasi tamu msusu nakenda kasindama. Pili kota akapiri mengana tala akapiri mete. Yamisati. Uzadi mukute di nangai. Soki mapesa kuleka na balabala na pensi yonesa makutu sumbila ngadi pamibali. Na lukulu uzadi mukute di ukubakisa mbongo ya mapamitana. Uzakuyuka? Naza uyuka. Bongo yatuka. Yaya mono yaya. Yatuka papa landanga madamu. Mupaya tondi kuna yo. Ayena lupangu atana tango la lupangu te. Uzakuyuka ngai. Soki na ye kukuta ndiku na yo aladia. Yaya mono. Papa ukundima ngai. Na yibisi yo kundima. Papa nana dingina kende nano au ukikutana na sama kuta tena sumba tumba. Sama kuta? Na yibaki kako kupesa nga mukuti dinangana ndima kayo nzambi. Kudia ile kikulaza sana nokina ke. Papa! La sobi nguba, izali kakawa. Izali te? Izali? Nakuja. Verma yango balubaka. Tambona na makulumu na mayanzi verma. Mukulu lupango akomi ko mertenga buyi. Dikambute. Yango bizaka ka mukiri na tarabu na kuputa ndako na ndenge ya dingiri kana pana ye moko. Yaya na ye. Saya, ya udiri wapi? Me yaya na udiri mbuka yaya. Udiri mbuka la udinda le mukandari kutute pona nini? Yaya, nga mwana na mwani mikolo ba peti lokole sali amana na ye pona sekana na yo. Bila na mbuka kuzao yoga sangu na kisasa biloko tuzao yo fere. Me yaya au sama lamu. Lokole yo kosa kusala. Malamu koka matanga. Yoga. Un point et c'est tout. Et c'est très. Awa yo ulala wapi? Yaya. Na kulala bisikulala ka. Awa mukuru lupangu adingi makambwana te. Soki te zunga kaka na mboka yibisa bango paka. Pona nini nini? Yibisa bango yaya makambo sesi anja kuna. Yaya. Na mboka na tiki bango bazama lamu papa patron mosabu bazama lamu. Dikambute bazama lamu kasi uyibu sana nini? Me yeye na ye pana yo parce que depuis que loko na ye na mbo na ye na kisasa yo zali loko la osala kafuna okamati ko tena la kangi to peki na osala peya tinga biloko ya ndengu wana yaya mwanga Papa Sauni. Papa Zananda. Papa Zari. Papa Zari. Ya nani? Kika nani beza mtule makambu ko? Me nani? Oyo. Peti banga. Peti banga sinote ko skena peta yo pama. Ako no basi bisa peta nga. Yo meda nga. Ngaye. Me ya nani ko? Mwana mkulu lupangu. Peti tala. Nga nakangaka mboloko na maboko na ngoko. Loko sakani na kobeta ni. Nga biesa ni ba yo kobeta. Kaya kobeta to. Yo beta ti tuna te. Tengu. C'est les enfants des propriétaires de français. Nga ye. Tango na doba atuka si ba kamala na ngabantala ka ba yem na ngandembo tango na yaka ba be. Kimbantika laundi akomi kizengi. Kimbantika laundi akomi Papa, nako benga papa. Papa pardon kubinga yete, papa pardon. Tika kobanga. Tika kobanga. Ngana za makasi yaya. Sikoyo awa soki baby itaringa ite. Soki baby awa itaringa ite. Papa, oyo nani? Oyo nani na lubi? Akomi kobanga. Papa na lubi oyo. Papa, ye tongi bazali kula nani oyo? Sikoyo kipe nani?
babuta mana nani sikoyo na papa uzakusele papa yo uti wapi ngai yana deyanga na uti na mboka na ye na kisasa pa yana ngai pona lukelanga musala sangwa kisasa na mboka panzele makasi utiki musala na mbuka ya bilanga uidi kuya kichasa bongo ya kulala na lupango ya tata na yo me ngana papa na lubina yo kanga biloko malembe bima na lupango mama uzaku bimu sana lupango sapa ravi pria via nini wana kale ukuti papa uzakusenga na kati ntambi na kingu ya mwana na ngai lelo kumona ngai papa sida kayo kusanga na ngai kusin kumeka tena generation kumeka di mwana nanga ubanga katata tina yo disusu ale toka papa ngala sali na ndume na yo papa mwana na yo nda kuna ngaye ale tama mama ya bula Brazil zakidie Oh, Serima Papa, bona wela teu. Ai, Papa, bona nakala, Susu, bona nakala, Sasa, bona nakala, Nakita, bona nakala, bona nakala, Sasa, bona nakala, Suple, bona nakala, Sasso, bona nakala, Idumu, bona nakala, Roli, bona nakala,